Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte slime yapacağız. Bunun için malzemeler tıraş köpüğü, boraks, zıptı boyun jeli, belki olmazsa boraks ve kaşık. Şimdi dökmeye başlayalım. Sen istiyorsan hangisini dökmek istiyorsun? Ben sarıyı dökeyim. Tamam. Sen nasıl döküyorsun? Sıkıyorum. Sen de sık istersen. Sıkayım Evet, ben. sık. Yeter mi? Yeter. Biraz da sarı dökelim. Ne sen istiyorsan bunu sıkar mısın? Ben Tabii de ki. orada birazcık tıraş köpüğü dökeyim. Babamızın hep Yeter tıraş mi? köpüğü. Yeter. Bitmiş olanı almışsın herhalde suyunu. Hayır. Vardı orada. 2 tane vardı. Tamam. Şimdi bugün yenisini al. İstersen ben bunu sıkayım. Sen git yenisini getir. Tamam. Ya da gel bak sıkıyor tamam. Oluyor mu? Oluyor mu anne? Yeter mi? Oluyor. Ama ben köpük olmasını Tamam. Köpük slime işte arkadaşlar. Çünkü neden? Karıştırmadığın için. Çok elinde sallamadığın için oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar birazcık böyle oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Yanımıza peçete de aldık ne olur ne olmaz. Biraz daha sıkalım mı? Bir kere daha bir tane video izlemiştim. Onun da böyle başına gelmişti. Ben onu sallayayım biraz. Sen Ben de orada. Ve arkadaşlar borak suyumuzu böyle sıcak suyla yapacaksınız. Ben bir kere soğuk suyla yapmıştım. Çok kötü oldu kıvamı. Anne sen bunu biraz daha döker misin? Bak çok güzel bir renk olmadı mı? yavru ağzı. Tamam yeter bence. Şimdi karıştıralım. Sen arada sırada böyle borak dök anne. Çok güzel bir kıvamı oldu. Ama yavaş yavaş tamam anne. Evet olmaya başladı. Sen de birazcık karıştır. Ben de orada borak dökeyim. Olmaya kıvamı. Toplamaya başladı. Evet. Dur dökme bir dakika. Çok güzel rengi oldu. Evet, annem bunun içini biliyor birazcık. Tamam, yeter bence. Pufuduk böyle pufuduk slime'lar oluyor. Yanımda 2 tane kaşık var. Belki o kırılır diye. Dökmeyelim onu. Tamam. Tamam, yeter. Çok güzel oluyor. Zaten hemen de kıvamı geliyor. Hemen elimi sokmak istiyorum. Toparlanmaya başlayınca. Evet. Bir dakika. Azıcık daha döküyorum. Tamam. Al. İşte korktuğumuz başımıza geldi. Alalım mı? Ben elimi süreyim. Dur. Elini sürme henüz. İşte annemin dediği gibi korktuğumuz başımıza geldi. Bunu da yavaş bence yapalım. Sanki dur dökme. Sanki olmaya başladı gibi. Bak yapışmıyor artık. Dur biraz daha şey yapayım. Bak ağzı kapalı bir şey koyayım bence arkadaşlar. Azıcık daha dökeyim mi? Döküyorum. Bir damla. Bir damla. Bir damla döktüm. Evet oldu arkadaşlar slime'ımız. Ve çok da hoş oldu. Şurada bir tane var. Toparlandı. Gösterelim şöyle. Rengi çok güzel oldu. Wow, elimize alalım mı? Yapışıyor mu? Evet. Birazcık yapışıyor mu? Birazcık da boraks eklersek oldu slime. azıcık daha o zaman elini al. Çok azıcık bir dakika. Oldu anne. Yapışıyor mu eline? Yok. Tamam yapışmıyorsa oldu demek. Çok da pufuduk bir slime oldu. Şimdi şöyle arkadaşlar. Hiç korktuğum şey başıma gelmedi. Olmaz zannetmiştim. Pufuduk bir slime. Sesi de güzel geliyor. Pufuduk bir slime. Ve hemen de oldu. Evet. Zaten şurada da yazıyordu ama ben önden bakarak yapmadım. Süper. Sen de onu. Çekelim mi? Ama yavaş çekelim. Şöyle. Sakız gibi oldu. Evet.
Sakızım sen sakız var böyle onun gibi oldu. Sen öyle oyna ben de buradan çıkarayım. Evet, pedik pedik oldu Sinem. Elimize yapışmıyor. Evet, bazılarınki çok güzel yapışıyor. Annem azıcık tiksiniyor. Tamamdır. Evet arkadaşlar Kızımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.